Hambai joto rangsani takuk tei bukuk sorokno norong bagai dini belai no nangkuk mani kotoma tui faika norok tini o video no first to last jora nainen bagai saitok laidi video no skip khaita redi tei tamungno norok o channel no subscribe khlai ko hingkeba norok subscribe kaisa khai redi tei o video no naitong hingkeba like kesa rinani tapok de ge phaidi tini ang norong bagai belai kheno nangkuk mani kok tui faika phaidi ang tabung norok no o kok rok no tırık khai sawi thanai norok first to last jora o video no jese kaipa no skip khayawui nainani bagai saitok laidi ge phaidi amsu kok kabang sayawui tinini o nangkuk mani kok rok no norokno kaisa kai sawi khonare nai hingke ang tini norong bagai o kothoma kaham tui phaimani hingke omose norok kaham ke khonawi narak bainani khlaibaidi jara borong bonang sar Dr. Biswajit debbarma bai communication khlaina musung tongnai rok tei bini official ni jeta policy haigaba jeta deperment tongmani omorokni important contact number norokno rinani bagise ang tini o video norong bagai snamui tui phayo inge phaidi bini official lo 11ta department tongo haikaba 11ta policy tongo o 11ta department haikaba 11ta policy ni norong nang tabu kaisa kai kokduk number rinai ingke puila norong no ang sanai tabuk wngkha auto distribution ni bagai norok contact khlaimanai o contact number wngkha 6909974283 wngkha norok auto distribution ni bagai o number norok koklam salai manai ingkai number 2 hingkai khnadi number 2 hingkai marketing allocation rehabilitation oboni number wngkha 8798150645 wngkha marketing allocation rehabilitation ni bagai norok o number o kokduk bai kwrwngwi manai number 3 hingkai climate change environment ni bagai norok kokduk tui koklam salaimanai aboni kokduk number wngkha 87823203 o number tui norok koklam salai manai amongkha climate change environment ni bagai o number tui norok kwrwngwi manai number 4 ke transport highway ni bagai norok koklam salai manai o kokduk number wngkha 9366431467 wngkha transport highway ni bagai norok o number tui kwrwngwi manai haikaba koklam salai manai number 5 hingkai khanadi number 5 hingke development modernization textile garment ni bagai norok koklam salaimanai o kokduk number wngkha 9863593678 wngkha development modernization textile ni bagai norok o number tui koklam salai manai number 6 hingkai broadcasting communication norok khlaimanai o kokduk number wngkha
8132823668 wngkha broadcasting communication ni bagwi naro o number tui koklam salai manai hingke number 7 hingkai khnadi number 7 hingkai secretary chancellor ni bagwi norok koklam salai manai o kokduk number wngkha 8132854304 wngkha secretary chancellor ni bagwi norok o number tui koklam salai manai hingkai number 8 hingke khnadi number 8 hingke special secretary head administration ni bagwi norok koklam salai manai amoni kokduk number wngkha 6001910245 wngkha special secretary head administration ni bagwi o number tui norok koklam srai ke salai manai hingke number 9 hingke VVIP secretary head state ni bagwi norok koklam salai manai o kokduk number wngkha 8787563920 ang tesa sapinai 8787563920 wngkha VVIP secretary head state bai norok o number tui koklam srai ke norok salai manai number 10 hingke khnadi number 10 hingkai private secretary excellency chairman oboni kokduk number wngkha 8132854303 o number tui norok koklam kaham ke srai ke sawi manai wngkha ang tesa sapinai private secretary excellency chairman oboni number haini hang tesa sapinai 8132854303 o number tui norok koklam salai manai tinini simi hingkai number last policy wngkha number last wngkha 11 point 11 number hingke registration license science public corporation ni bagwi norok koklam salai manai o kokduk number wngkha 9366528837 wngkha registration license science public corporation ni bagwi norok o number tui norok koklam srai ke norok sawi manai hingke kapani takok tai boksong omongkha sini borong gwnang sar Dr. Biswajit Debormani jeta bini official ni haika bini thani o jeta policy haika ba department tongmani oboni contact number rok norok o contact number tui norok kaisa kai o department ni kokno tui haika ba policy ni ha kokno tui o number tui norok tini simi kokduk bai kwrwngwi mano kam habe norok khnai mano salai mano tei bono sungkhorui mano takok tai boksong hingkai khaklai norok jotno bujiwi narak bai khana hingkai norok tomono pogiroko thang thuka hingke ba norok ni diary rok tongo hingkai diary o norok note khaina rokdi pogya hingkai ba kokrui norok o video no bar repeat khai phano khnai mano haya diba gomono khabani takok tai boksong tini ang norok bagui o important nakukmani kok tubui family hingke obono chini borong gwnang sar Dr. Biswajit bai jara communication khlai tongna musungnai rok tei bini jeta official ni jeta policy tongmarok haika ba department tongmarok oboni
bebak kokduk namar norokno serai serai ke ang rewi rikha tini simin norok o kokduk namar tui norok kwrwngdi tei bobai koklam salaidi tini video orono ang kholop sinai katal video hain hain dorong bagui ang tebo important kokrok tubi fainai hingke o video no naitong haike ban norok tamo bujikha ba tamo saimankha norok o video ni comment box o comment sihonani tapok wajadi hingke jotono kaham kurung susto tongwajadi jotono no khulum baikha।